srpski. Upravo posmatramo postrojavanje učesnika svečanog večera i pripadnice specijalne terorističke jedinice ministra pod nazivom Hriste Bože, odnosno u narodu poznata kao himna kosovskih junaka. Zbogom leto, jesen i zimo, odlazimo da se ne vratimo. Na Kristo i na Kristo slavno, odlazimo na Kosovo ravno. Na tri sveto i na tri sastavno, odlazimo na Kosovo ravno. Odlazimo na suđeno mesto, Bogo majko, sestro i nevesto. Odlazimo na suđeno mesto, Bogo majko, sestro i nevesto. Zbogom leto, jesen i zimo, odlazimo da se ne vratimo. Kad je draga da odlazim čula, za kalpak mi neve zade nula. Kad je draga da odlazim čula, za kalpak mi neve zade nula. Zbogom prvi nerođeni sine, zbogom ružo, zbogom ruzmarine. Zbogom prvi nerođeni sine, zbogom ružo, zbogom ruzmarine. Zbogom leto, jesen i zimo, odlazimo sve da pobedimo. Zbogom leto, jesen i zimo, odlazimo sve da pobedimo. Zamjenik rukovodioca svečanog defilea, glavni inspektor Goran Amidžić, postrojava ešalone ispred svečane bine.